de les línies, els plecs dels signes, com acostar-se al vol d'aquesta matèria sense cos quan els raïms maduren pausats, enganxats a la tanca d'agost. ¿Cómo llamar a las superficies del poema, a las texturas rugosas de las palabras, a la oscura resina que secreta, al decir que se extravía entre las líneas, a los pliegues de los signos? ¿Cómo acercarse al vuelo de esta materia sin cuerpo cuando las uvas maduran pausadas, enganchadas a la cerca de agosto?